dulu. Ada yang warna green baru. Sekarang teman-teman mau buka yang warna dulu. Nah, aku bukain. Nama mama. Mama boleh lihat dulu nggak? Boleh. Mama lihat Ada ya. warna ungu. Ini namanya apa, Kak? Gelato surprise. Gelato surprise. Kakak punya 2 ya, gelato surprise-nya ya. Ini yang warna hijau. Baru-baru. Oke, kita buka yang mana dulu ya, Kak? Yang ini mama. Yang hijau? Oke, yang ini taruh dulu. Simpen. Mau buka ya. Oke, baik. Aku buka. Ini agak susah. Hai, hai. Ayo buka. Terusin. Wow. Kayaknya pohon. Belum. Sekarang. Udah kebuka. Wow. Rambutnya warna merah. Wow, ada giginya kelihatan. Giginya kelihatan teman-teman. Giginya kelihatan. Suaranya. Ya. Teman-teman mau buka kayak gini gak? Mau beli kayak gini gak? Aku lupa ngomong teman-teman. Teman-teman mau mainan kayak gini gak? Mau beli kayak gini gak? Nah, ini pepek. Ini yang putih. Udah? Ini dia teman-teman. Rambutnya berantakan. Coba Mama lihat Aku dulu. tidur ya teman-teman. Daun. Ya. Nih. Daun. Rasanya anggur dong teman. Hah? Emang anggur coba? Enggak rasa anggur. Rasa apa? Melon. Coba ngecium. Lemon. Lemon. Karena di sini ada nih Kak, di kardusnya nih Kak nih. Kalau yang hijau itu rasa lemon nih. Mana ya? Kelihatan nggak ya? Nih, rasa lemon. Tadi mama Ada namanya loh, ada namanya nih. Kita dapat yang mana nih? Oh, kita dapat yang ini nih Kak. Dapat yang ini nih. Nih. Ini yang hijau ini nih. Kita dapat yang ini. Namanya Kiera. Berarti dia namanya Shakira. apa? Shakira. Kiera. Ini pendek. Iya. Ini Ini itu apanya? topinya ada. Ini kan ini warna putih, ini warna ini yang blue dan white. Ini es krim vanilla. Nah, ini bentuknya es krim. Bisa jadi topi ya? Ya. Jadi Main topinya. Jadi pakai topinya gini. Ini. Talinya dimasukin gini. Nah, lucu banget. Terus dapat ini. Sisir warna oranye. Bentuknya daun. Bentuknya daun. Kalau yang ini, yang itu dia warnanya pink, bentuknya bintang. Coba buka. Ayo buka. Bisa? Bisa? Oh my god. Lucu. Ini sisirnya dulu. Nih sisirnya gambar bintang. 1, 2, 3, let's go. Wah, warna kuning. Warna kuning teman-teman. Wanginya apa? Coba Anggur. cium. Anggur. Anggur. Coba kardusnya. Nih.
Kalau yang ungu itu, nih. Oh, yang itu kardusnya salah ya, Mama ya. Oh, nih, mana tuh? Nih. Yang ini wanginya anggur. Kelihatan nggak ya? Nih. Namanya coba dilihat dulu. Itu bajunya warna kuning ya? Nih. Namanya Juliana. Jadi ini Kiera dan Juliana. Coba yang Juliana dibuka dulu itu. Mau lihat teman-temannya roknya kayak apa sih? Ininya. Iya. Tapi ini susah nggak apa-apa ya? Bisa nggak? Wah, cantik wajahnya. Ih, belakangnya jahitan guys. Berubah, ting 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 nih. Berubah. Ini warnanya blue. Apanya blue? Matanya. Oh, warna matanya blue. Kalau yang ini matanya green. Green. Yang sama itu pakai surprise. Punya emang? Tuh. Mana? Oh iya, ini udah lama ya. Punya cupcake surprise. Nih, nanti dibuka juga, kasih tahu teman-temannya ya. Nih, Syakira punya satu lagi. Udah lama sama masih kecil. Nah, ini belinya udah lama. Kalau yang ini baru yang gelato. Nanti dibuka ya sama Syakira ya. Ini kan udah buka. Iya. Buka dulu yang ungu. Sampai naik tuh. Oke, Mama tutup lagi ya. Pulang. Bisa? Ini ada coret-coretannya. Ada coretan. Wah, udah dibuka duluan sama kamu ya? Ya. Bonekanya jangan dicoret-coret dong. Ya, apa-apa lah. Kesian. Gak apa-apa dikit doang. Kesian nanti dia nangis nggak cantik lagi. Gak apa-apa dikit doang. Gak apa-apa dikit doang. Ini enggak ini ya. Kalau dikit doang. Kita buka. Wow. Bisa nggak? Berantakan. Sini mama bukain ya. Ih, loh. Kenapa? Kok mukanya di belakang sih? Mukanya. Coba sini mama lihat. Tuh, mukanya di belakang teman-teman. Mukanya nengok dia. Coba mama putar. Iya bisa. Caca. Udah. Ini roknya sini mama bukain. Aku buka. Bisa nggak? Aku buka. Bisa. Mama pegang pala. Mama pegang palanya ya. Biar aku gampang. Ih, udah kebuka. Ini depannya. Duh, susah banget ya. Mama. Nah. Iya, atau lagi satu lagi sebelah sini. Iya. Yeay, Ini aku udah. tap ini. Udah. Dirapihin raknya. Coba dilihat dulu mukanya. Diriin sebelah Kiera nih. Didiriin sebelah Kiera. Nah. Ih, dia masih kecil. dia masih kecil. Nah, ada dua. Lucu kan? Ada Nah, 3. ini nih. Topinya punyanya Juliana yang ini nih. Warna pink ya, Kak? Ini kan yang warna coklat. Ininya warna coklat bawahnya. Coba dipakein topinya, Kak. Biar Aku mau lucu. sisir dulu. Sisir dulu. Mama. Sekarang kita Coba dipakein topinya. Aku mau belajar. Belajar warna. Ini warna coklat, Oke. warna pink, Oke. yellow, putih, merah, coklat. Ini sebenarnya coklat. Sekarang kita pakai topi dia. Apa? Tolong. Oke. Tuh, jatuh. Waduh. Mana talinya? Susah ya. Nah, udah pakai topi dua-duanya. Sekarang mau buka yang mana lagi, Kak? Nah, itu yang lama ya, cupcake surprise. Rambutnya warna coklat. Mana? Coba Mama lihat. Oh iya. Coba dibalik roknya. Susah. Tuh, dia ke atas mulu. Oke, Mama yang bukain Ini ya. topinya teman-teman. Ini yang cupcake sisirnya kemana ya, Kak? Hah? Kan dia punya sisir. Sisirnya kemana? Tahu. Hilang ya? Udah lama ini soalnya. Tabrak. Jadi Punya sisirnya pasir. hilang.
Yang pasir-pasiran. Nih, nanti aja main pasirnya. Kita kan lagi main ini. Gelato. Gelato dan cupcake surprise. Nah, Kita minjem sisi dia ya teman-teman. ya Dia minjem